Horlama sesi, kuş cıltıları. Sabah nöbet değişimine çıkması gereken asker kedi Öyküm, koğuşta horlaya horlaya uyuyakalmıştı. Öyle bir horluyordu ki duvarlar titriyor, diğer kediler kulaklarını kapatıyordu. Pati tıpırtısı sinsice adı. Nöbetçi kedi sinsice yaklaştı ve kısık sesle fısıldadı. Kalk Öyküm. Üstünde yılan sürünüyor. Roket fırlama efekti, panik miyav çığlığı. Miyav yılan mı? Allah'ım helikopter çağırın. Koğuş kahkahaya boğuldu. Toplu kahkaha, tekil abartılı kahkaha. Nöbetçiydi. Yakalandın horlama kraliçesi. Hadi kalk, nöbet seni bekliyor. Ve işte asker kedilerin koğuşunda sabahlar hem korkuyla hem kahkahayla başlıyordu.